بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан кӀиявго нугӀасулъ букӀине кколел шартӀазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цингийин абун, цо чияс кӀиго махӀрамияй ячанани цо магьариялда жани, гьей кӀиялъулъго гьесул магьари батӀуллъулин абун, щегорехи, цонигиялъул рахъал бергьинабулеб жо гьениб букӀунгутӀиялъе гӀоло, яги кӀиго гӀакъ, кӀиго магьариялда жани, кӀиго махӀрамияй, кӀиго яц ячанани, мисалалъе босун, кӀиабилелъулъ гъосул магьари батӀуллъулин абун, гьеб лъалеб къагӀида гӀорхъийин абун нехеца цӀалана кӀиго махӀрамияй данде гьаризе хӀарамай йикӀин, кӀиго чӀужугӀадан ятанани, жодода гьоркьоб насабалдалъун яги хахиялдалъун гӀагархи бугей, гъол кӀиялго цоцае рачине хӀарамаб бугонани, гъозул цояй бихьинчи вугин абун нехеца чӀезабунани. ХӀарамал ратанани, гьел кӀиялго цадахъ рачинеги хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана росасулъ шартӀлъулин абун, ункъо чӀужу жинда гъоркь йикӀунгутӀи, гьарулей хутӀун. Гьединго нехеца цӀалана, цингийин абун, эркенав чияс щуго чӀужу ячанани очередалда, щуабилелъулъ гъосул никахӀ, ай ригьин батӀуллъулин абун, яги цо гӀакъдалда жаниб, цо магьариялда жаниб щуяйго цадахъ ячанани, щуялъулъго гъосул гъоб батӀуллъулин абун, яги лагъас кӀиго чӀужуялде тӀаде цӀикӀкӀинабунани, гьединго батӀуллъулин абун магьари досул. Амма гъой асул чӀужуялъул махӀрамияй ас ячинхъин йигей, асул чӀужу жий ятанани, нахъе юссинайизе бегьулареб куцалда ятӀалъун, ай лъабабго цӀар тӀамун, яги ункъайго чӀужуялъул цо чӀужу ятанани, нахъе юссинайизе бегьулареб куцалда ятӀалъун, цинги гъолъул махӀрамияй ячине бегьулин абун, гьединго щуабилей чӀужуги дос ячине бегьулин абун, щегорехи, дой ятӀалъарай чӀужу лъабабго цӀарги тӀамун, гъой чияр чӀужу асие кколей йикӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وشرط في شاهدين أهلية شهادة تأتي شروطها في باب الشهادة. ЧӀужу ячинаго кӀиго нугӀ къварагӀуневлъидал, гьев кӀиявго нугӀасулъ шартӀлъулела нугӀлъи гьабиялъе агьлулъун гьев кӀиявго вукӀин. Гьелъул шурутӀал, ай нугӀлъи гьабиялъе агьлулъун вукӀиналъе шурутӀал нугӀлъиялъул бицунеб бетӀералда жал рачӀине ругин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. НугӀлъи гьабиялъе агьлулъун гъо кӀиявго нугӀ вукӀине кколела. وهي حرية كاملة وذكورة محققة وعدالة. Гъоб нугӀлъиялъул бетӀералда рачӀине ругел нугӀлъиялъе агьлулъун вукӀиналъе шартӀал ругела, камилаб куцалда нугӀлъи гьабулев чи эркенав вукӀине ккола, тӀубараб куцалда гъов эркенав вукӀине ккола, лагълъун гъов вукӀине бегьуларила. Гьединго жиндихъ бихьинлъи хӀакъаб куцалда лъалевго вукӀине кколела. Ай, чӀужугӀаданги гурев, бихьинавищ, цӀоявищ жив лъаларев, хунса жинда абулев, гьединавги дов нугӀ вукӀине бегьуларила. Гьединго гӀадилавги гъов нугӀ вукӀине кколела. Ай, кӀудияб мунагьалда жив рекӀунарев, гьединго гьитӀинаб мунагьазда жив даимлъуларев. Гьединав гӀадилавги гъов нугӀ вукӀин кколела, нугӀлъи гьабиялъе агьлулъун гъов нугӀ вукӀине ккананани. ومن لازمها الإسلام والتكليف وسمع ونطق وبصر لما يأتي أن الأقوال لا تثبت إلا بالمعاينة والسماع. Гьеб гӀадиллъиялъ тӀадарулел жалаздасан кколела исламалда гъов вукӀин. НугӀхи абулев чи исламалда вугевги вукӀине кколела. Гьединго балугъалде вахарав гӀакъилавги дов вукӀине кколела, гъо гӀадиллъиялъ тӀадарулел жал кколела гьел. Гьединго рагӀулевги гъов нугӀ вукӀине кколела, гӀинкъав вукӀине бегьуларила. Гьединго кӀалъазе кӀолев, кӀалъан бажарулевги гъов нугӀ вукӀине кколела. Гьединго бихьулевги гъов нугӀ вукӀине кколела, бецавги бегьуларила. Щегорехи, гъоб нугӀхиялъул бицунеб бакӀалда бачӀунеб жояхъе гӀолойила, хӀакълъунго, абулел рагӀабийила, гьел чӀоларела бихьиялдалъунги, рагӀиялдалъунги гуронани, гъоб чӀужу ячунаго рагӀаби абулехидал, эхе гӀоло, гъо рагӀаби абулел чагӀи рихьизеги кколела, гьединго гъоз абулеб жо рагӀизеги кколела. Эхе гӀоло шартӀ буго рагӀулев вукӀинги гъов нугӀ, гьединго кӀалъалев вукӀинги, бихьулев вукӀинги. وفي الأعمى وجه لأنه أهل للشهادة في الجملة. Гьанже гъов бецав чиясулъ нугӀхиялъе бегьулев вугин абун цо нух бугила. Цо загӀипаб нух гьалда рекъон, бецав чиги гъой чӀужу ячунаго нугӀхиялъе бегьулин абун цо нух бугила эхе. Щегорехи, гъов бецав чийила, общий куцалда нугӀхи абиялъе агьлулъун вукӀиналъе гӀолойила. Эхе гӀоло цо нухалда бан бецав чиги чӀужу ячунаго нугӀхи абиялъе бегьулела. والأصح لا وإن عرف الزوجين ومثله من بظلمة شديدة. КьучӀаб рагӀиялда рекъонин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дов бецав чи чӀужу ячунаго нугӀхи абиялъе бегьуларила. Гъосда лъанананиги цинила, рос-лъади кинал чагӀи ругелали, бецав вукӀиналда цеве, гъосда гъол рос-лъади щалали лъалел рукӀун ратананигицин, гъо бецав чи кьучӀаб рагӀиялда рекъон чӀужу ячунаго нугӀхи абиялъе бегьуларила. Гьев бецав чиясда релълъун нугӀхи абизе бегьуларо гьев чи, кутакалда бецӀаб бакӀалда жив вугев. Кутакалда бецӀаб бакӀалдаги вукӀун цо чияс нугӀхи абунани, гьев чиги гьединан нугӀхи абиялъе бегьуларила. ومعرفة لسان المتعاقدين. Гьединго кӀиявго нугӀхи гьабулев чиясул шартӀ бугела, нугӀхи гъозул бегьизе ккананани, яс росасе кьолев чиясулги, жинца чӀужу ячун вугев гъов росасулги, кӀиязулго мацӀ лъалелги гъол кӀиявго нугӀ вукӀине кколила. وعدم تعينهما أو أحدهما للولاية. Гьединго гъов кӀиявго нугӀасул шартӀ бугела, кӀиявго яги кӀиявго нугӀасул цояв яс росасе кьезе валихиялъе жив вихьизе гьавунгутӀи бугела. Мисалалъе босун, вакил гьавун вукӀун ясалъ гъов жий росасе кьезе, эмен вугонани, мисалалъе босун. Хадусан эмен гьечӀонани, гьединго кӀудияв эменги гьечӀонани, гъолъул вацаздехидал валихи бачӀунеб. Гъо вац вукӀун, вацасе изну кьун буго ахь жий росасе кьезе абун. Гъодинан валихиялъе гъов нугӀ вихьизе гьавунгутӀи бугела гъос нугӀхи абизе бегьизе ккананан. Валихиялъе гъов вихьизавун ватанани, гъов нугӀхи абиялъе бегьуларила. فلا يصح النكاح بحضرة عبدين أو امرأتين أو فاسقين أو أصمين أو أخرسين أو أعميين. Цинги йила, чӀужу ячин бегьуларила магьари лъолаго кӀиго лагъ аскӀов вугони. КӀиго лагъ вугон нугӀхиялъе аскӀов чӀун, гьев кӀиявго лагъасдалъун чӀужу ячин бегьуларила. Яги кӀиго чӀужугӀадан йиго нугӀхи абула, гьеб мехалъги бегьуларила чӀужу ячин. Яги кӀиго Аллагьасе гӀасилъулев фасикъав чи вуго, гьеб мехалъги бегьуларила. Гьединго кӀиго гӀинкъав нугӀ вуго, гьеб мехалъги нугӀхи аби бегьуларила. Яги кӀиго мацӀ лъаларев, кӀалъан бажаруларев гандарияв вуго, кӀиявго нугӀ, гьеб мехалъги гъоб чӀужу ячин бегьуларила. Яги кӀиявго нугӀ бецав вуго, гьеб мехалъги чӀужу ячин бегьуларила. أو من لم يفهم لسان المتعاقدين ولا بحضرة متعين للولاية. Гьединго гьев нугӀасдалъунги, ЧӀужу ячин бегьуларо жинда бичӀчӀуларев кӀиявго гӀакъд гьабулев чиясул мацӀ. Ай гъой яс росасе кьола вугев гъов валиясулги гъов росасулги мацӀ жинда бичӀчӀуларев нугӀасул нугӀлъиги бегьуларила, гъов аскӀов вугонаниги бегьуларила. Гьединго валилъиялъе вихьизавурав чи аскӀовго вукӀун, кӀиго нугӀ гьечӀонани, гъовги малъичӀогун, гьеб мехалъги чӀужу ячин бегьуларила. فلو وكل الأب أو الأخ المنفرد في النكاح وحضر مع آخر لم يصح، لأنه ولي عاقد فلا يكون شاهدا. Цинги йила, ясалъ вакил гьавун вугонани жиндир эмен жий росасе кьезе, яги отдельно вац вугонани жий росасе кьезе вакил гьавун, цинги гъов вац яги эмен цогидав чигун цадахъ яс росасе кьезе вачӀананани, гьеб мехалъ никахӀ, ай гъой яс росасе кьейи бегьуларила. Щегорехи кӀиго нугӀ гьечӀевлъидал, гъов вали бегьуларо нугӀлъи гьабиялъе, валилъун гъов вугонанани. Ай эмен яги кӀудияв эмен гьечӀогун, отдельно жиндирго цояв вацасе изну кьуна жий росасе кьезе. Гъолъие вацазе изну кьун гьечӀо, гьав цохӀо асие кьун буго. Гъолъие ранчӀогун ав вачӀун вуго цогидав чигун цадахъ, гъой жиндирго яц росасе кьезе абун. КӀиго нугӀ гьечӀолъидал ав яц росасе кьола вуго, гъов валилъидал кколев, гъов бегьуларо нугӀлъи гьабиялъейила. Щегорехи гъов вугила жинц росасе кьола вугев вали, цинги гъов нугӀлъун вукӀунарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ومن ثم لو شهد أخوان من ثلاثة وعقد الثالث بغير وكالة من أحدهما صح وإلا فلا. Эхи гӀолойила, ай валилъун вихьизавурав чи нугӀлъун вукӀине бегьулареб букӀиналъе гӀоло, кӀиго вацас нугӀлъи абунани лъабго вацаздасан, лъабго вацазул кӀиго вацас нугӀлъи абунанани, гьанже лъабабилев вацас яц росасеги кьунанани, гъов кӀиявго нугӀас гъовги вакил гьавун гьечӀонани, гъой жодор яц росасе кьезе. Гьединан лъабабилев вацас гъой яц росасе кьунанани, гьединан росасе кьейи бегьулейила. Гьединан гьечӀонанийила, ай гъов кӀиявго вацас авги вакил гьавунани лъабабилев вац, жодорго яц росасе кьезе абун, яги гъой асул яцалъ лъабавго вацасе жий росасе кьезе изну кьунанани, гьеб мехалъ гъов лъабабилев гъолъул вацас нугӀлъи гьаби бегьуларо, лъабавго вацас нугӀлъи гьабиз бегьуларила. Щай, гъов лъабавго вихьизавун вуго гъой росасе кьезе абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца чӀужу ячиналъул шурутӀал цӀунизе Аллагьас нехее эхие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.